Tunin jong houlimna khat ana nei u hitin, hinkho a lolhin theina dinga thil khohtah khat kahin seinom in ahi. Leiset chunga mi lolhing ho thusim hi phatechan ana sim leu chun, amaho hi athep ji ham, ahilouleh avangphat ji u ham, ahilouleh insung phatah tah a kona hung seilen ahi ji u ham hi ahi behseh pon ahi. Amaho lolhinna thuguh khat chu ipi ham itile ngamna anei ji u hi ahi. Mihem chu itobang in them henlang, itobang in bol thei henlang, itobang insung thupi a, insung kitithei a hung seilen jongle amatah in ngamna anei louva ahile imacha boldoh lou ding hi ahi. Abang khat hin lungneona inei nom uvin, lungneona jat chom chom hi inei nom uvin ahi. Kisonlelna jat chom chom. Hiche ho mi tamtah lungneona kisonlelna chu a insung ahung kondohna akisonlelpi uvin, alungneopi uvin. Tengle ahung kondohna jat le nam ham pou chu lungneopi a nei a, hinkho a losap lo jong mi tamtah um in ahi. Chule abang hi tahsa pen dol a mi dohbah lou ji ham, ahilouva ahile boltheina neilouva akingaito ji ham khat na, hinkho a losam a um, lunglha kisa a hinkho mang jong tamtah um in ahi. Hia chu tuni nikho a isei nom u chu ipi ham iti ahile, eima le eima ngamna nei hi lolhinna ahi ti hi isei nom u ahi. Self confidence nei hi lolhinna dinga thil khoh ahi ti hi isei nom u ahi. Tunin eima a ngamna inei theina diuva bol ding thil phabep isei doh nom u ahi. Akhatna isei nom u chu le nang le nang kitahsan in. Min iti tahsan jongle chun nang nakison jou lou a, nang nakitahsan jou louva ahile jona nanei lou ding hi ahi. Mun khat a hin, game kichem them tah khat, badminton kichem them tah khat hi aumin, hiche hi anu le apa in achapa diu ahin coach in agoipi u ahi. Ahile hiche coach pa chun hiche chapang pa chu coaching ala in badminton kichep dan chu ahil in ahi. Ahile hiche pa chun, a coach pa chun adong tan, nang hin kei hi nei jou thei dem ati. Hoiya nang ka coach kajo sin de ham ati. Ahile hiche pa chun a coach pa chun, tobang lungput chu nanei a ahile badminton kichepna a athem pen nalah thei lou ding ahi. Nalungthim a hitobang lunggel nanei ngai ahi. Ka coach pa hi, ka sir pa hi, kajou thei a, kajo ding ahi ti lunggel nanei ngai ahi. Ngamna nei in, chutile jona nanei ding ahi atipi ahi. Tuna isei nom u thupi pen tah chu ipi ham iti ahile, ngamna inei le jona jong kinei thei ahi ti hi isei doh nom ahi. Eima le eima kitahsan ding ti chu ipi ham itile, eima le eima kisonlel val lou ding. Ithil bol theina chu eiman kihet ding. Chuteng le, hinkho a kahin sei nom chu ipi ham itile, mihem hi kineosah ding ahi nai. Amavang kisonlel val kiti ho, kimu nem val, ei le ei kimu nem val kiti ho hi bol lou beh ding hi ahi. Eiman imanlut ji kihet ding. Chule imanlutna, ithil bol theina chu tahsan ngai ahi ti hi akhatna a isei nom chu nang le nang kitahsan in ti hi ahi. Anina a isei nom u chu ipi ham itile, adih e mihem in bol theina jat chom chom aneina, bol theinau jat chom chom mangchan hinkho a lolhinna anei uve. Hia chu anina a kahin sei nom u chu nabol theina lampi ipi um ham hichu kihetdoh in lang. Chule hiche nabol theina a chu lolhin ding ngaito in. Mihem midang ho lampi jat chom chom a lasahna lam hen lang, sports lang hen, thuseina lam hen lang, lam lang hihen lang, ahiloule lekha lam hihen lang, ahiloule film lang a lolhing hijongle, lampi jat chom chom a lolhing ho jeh a chun nang le nang lungneo kisa hih in. Min bol theina khat anei a lolhin bang bang a chun nangin jong bol theina khat nanei chu phatecha namanchah le nalolhin ding ahi. Ngai in. Vacha aleng thei in, lha anei a alen theina chu amangchan, lolhinna anei in ahi. Thing chung khat a kona sangtah in aleng in thing dang a chu thei in ahi. Ahile nga aleng thei poi. Hui la aleng thei poi. Amavang nga jong chun tui ajap theina amangchan, hiti chun tui noi a chun nomtah in akichem in neh le chah akimu in ahi. Vacha chun, hui la aleng le in thing chunga chun neh le chah akimu in ahi. Nga in jong twipi a twi ajap in neh le chah akimu in ahing thotho in ahi. Hia chu nabol theina Phatechan nakihetna hi chu namanchah ahile, nangma bol theina lamtah a chu lolhinna nanei ding, nahinkho a nakivahna natohdoh ding, tengle nahinkho a lolhinna namu ding hi ahi. Tengle athumna a achaina a kasei nom chu ipi ham tile, nang chu nang nahi jeh in kipah tah in hinkho mang thei in. Mi loi khat hi mi toh kitekah a, kitekah gunsen a hinkho mang aumin ahi. Ei, amaho tobang khu kihile kanom e, ama tobang khun la kisa thei le kanom e, ama tobang khun lekha kithem le kanom e, ama tobang khun business a kilolhing le kanom e, ti hi isei jiuvin. Hijeh a chu mi toh alamlou beh a kicompare a lungneo nanei kiti hinkho a losapna ahi. Hijeh a chu nang chu nang nahi jeh a, nangin thil bol theina nanei ho chu nakihetdoh a, hiche chu namanchah a lolhinna nanei got ding hi ahi ti ahi. Chule achaina keiya kasei nom chu ahile, ipi ham, tup neiyin hinkho mang inlang, chule tup neiyin thil gong inlang, chutengle natup molso dingin natongin. Mihem tamtah ama le ama akisonlel jina hi ipi ham ati ahile, tup kicheh tah aneilou hi. Namoh vah lele a, ahile imachan in a nahin polut lou ding ahi. Amavang tup neiya bazar a nache le nachoh ding chu nagel a, hichu chu nahin pohlhung ding ahi. Nahinkho a jong, thilcha dinga bazar kai a nache a nahung kile lang tengle nachoh ding nahin polut tobang chun kingaito in. Nahinkho a ipi napohlut nom ham? Lolhinna ipi lampi a nanei nom ham? Hiche chu phatecha nagel a tup neiya hinkho naman ding. Midang hon aphat ho moh man jongle nangin naphat namoh man talou ding. Midang anop nop in vah le jongle nang namoh vah lele lou ding. Hitobanga chu tup neiya hinkho naman a, tup neiya thil nagon a, tup neiya gunchu tah a na natoh a ahile, nang le nang nakitahsan ding. Nangin, nangma le nangman, nalunga ngamna nanei ding. Toh ngamna, ahilou a ahile, toh molso theina ding lungngamna nanei a, ipi tup jongle chun, hichu namolso thei ding hi ahi. Tunia, lolhin ding nanop ma ahile, ngamna neiyin, tua houlimna inei u, ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.